Ingo kugwata ogeni kirente to chetu cheru thaithatu na rwere tariki 19 mweri ni wa kenda mwaka ni jwa 2023 mbeta Maureen Kinya muonaniria wetu wa mathithio ni Purity Richard amana ntitwira nkureterete ni abunge ba Meru na andiki bante to gochumeria kumeneria ngabana Kawira Mwangaza no pe ukuria MCA bao kweberia ugwati mbaru bwao kirenga bana Kawira onde Mugambi Manyara oretie Kawira amenyere atiga chokwe seneti kairi mwerejo mwana wa miaka 13 kwithirwa jwererete murone jwa mara nturene ikombo Arethi tigania istigu ikiandethia chiao kambene ya DCC bagikira maithonde County Commissioner wa Meru ugite nkuchano cha mianka igakinya muthiarua Abunge bamwereka jwa Igembe nebo wa Igembe South John Paul Mwirigi wa Igembe Central Dan Kele na wa Igembe North Julius Taitumu patongeretwe ni mukaririgete wa ngwataniro ya abunge ba Meru Mugambi Rendekire ni bachumirite kumeneria ngabana Kawira Mwangaza ni untuba miario yawe kagitene gakiatho kia maromba mbere ya Rais Ntere Chalare Rendekire no riti MCA kuthikira kajuka kari na gotigira ni bakuritangu giao bakithingatira watho abunge babankuruki ne borite munini wa Rais Rigathi Gachagua atiga atonyere nkuchano cha Meru kaire ende anenkere atongeria ba Meru kanya gakwerekania Meru bari bongwa riboti eje ethuraniri ni Morgan Mwiti Abunge ba Meru no betete na mbere kuonania kurega kunganiro kwao ni ure mantu ja gwitutho na mbere kaunti nezi bakiaria bare Ntere cha Mombasa ibameneretie ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza ni ure aikamatire mbere ya rais na njire kwagira atongeria bangi gitio Ntere Chalare kubetarie to cartel ni kironda gitora Mwankana Arua utwita makatero ai included simple nto bakutwa tukua Linturi no kubo mutongori o Meru ni makosa manene na tumena mbaidi heshima na Andoni na ndaibwa timuntu wetania no atua kwa atua no ntu muntu tino shore ngwenda kwira mheshimiwa ngavana ene miokera munene irurumero wawe na mathwani yawe rutitharo nyarure atu birara cia ibyo uthu kangwenda kuwa mheshimiwa Linturi ataririe nteto ivu lakini no ntokera itu na propose Linturi ethiro ari kinyo Meru nkuthwania nio yaire thine nene sana na kwithwa ari kinyo Meru ngwenda kuwa waziri ethiro ari munene wa nthiguru oni impei heshima ni ashol ni members ba parliament ba Meru kubatongeria na ntikuthugania kethira oni ntongairia cartels ko gotweta cartel mbere ya kirende kuwi kwagira heshimia Ndoni na ko tutumba kwithira tukia makatel no tonto ya one rieto ru katel ire anchumburira muno ndomba kwithira nkiwa antu baro bambiche na bambiche buboya wana nchi baro bampere ngwije na wana nchi bao iba ichi karakter kwa na ngwete kia wana nchi bao ba ichi karakter kwa ntikona muntu ngoro araumba kwithira akuma na atumeneria na sana tuinde tukaria atongore bara tutongoretie Meru kuruki atongeria baba bari na ntumiriji kire Kawira Mwangaza na ngwere na mbuge oju ngavana former ngavana Munya atone members of parliament bene tumi lakini baba amurekere kiraito athio ture kuthiurukia members of parliament ibo bamurekere sasa kada au muthomi umume menya kau mubunge wa Igembe South John Paul Mwirigi na meneretie karekarare umere Ntere cha Makiri ntuko ekiumia nthiru igicigone mbunge kiawe kire mubango jwa ngavana Kawira Mwangaza jokolea nketha ndina githigiro kinene muno no ntuba mantu yorora yaraumbite kwitha kareka wakwa ntuko ekiumia ndene Igembe South constituency Nambira wananchi bakwa pole sana. Nonto Igembe South i constituency kwa
wananchi ba ko mumbita kwitha ngiti ya na inya muno wananchi ba ishimario na wananchi bomba kwitha baki respect atongoria bonde na ngwetikia gavana mantu yao yonde na mumbita kwitha kiro na kero wananchi imbibyo byongwa bakumba kwitha baki expect ndene Egembe South na ngwetikia wananchi ba utia kwende bamenete mutongori nyoriko wananchi abenda kwitha bakithikirwa na thairura bomba kwitha bakirita sauti chio mutongoria akomba kwitha akithiatira sauti chio atongeria baba Nandi iboritie MCA Bamiru batige kumama kirasine bokire kenda nyombeta gwate mwanki abategete na mbere members of county assembly Meru thene tweneo ten governor ibabwe nonto babwe ngogera buri gwita butegwita na nanda ngobo chani jibabwe members of county assembly Meru umareni buthikire antu ababuringire kura the executive members of county assembly poita ngogenu kuringana na sheria governor itenwe ngogenu kuringana na sheria hii vitisho intimidation tukiuga the same bwana Yesu asifiwe tukandanganya tena. MCAs, fanyeni kazi yenu ile mlichaguliwa kufanya. You know what you are elected to do as MCAs. Wananchi wanaona vile kuna kuko wakienda kwa kajon and intimidated iba litengura bwite kulita na mwananchi na kumenya ukuri wena ngwe mwananchi woku kuma kiwonde ombere kwethe kwa ritangwe totogwa wethere ogende respecting governor lakini ritangwe kuringana na sheria na vura mwananchi autumiro muthithiria tukareka ka tuinga metho county wa bautu tuingo tukiona nonto county yetu twinde na bautu tubati kwetha tukimbenefit na county ye so MCAs tafadhali burandronera bwanjire kwaria kuma ntuko kiumia endelei kwari na sauti u na miongele inene inyankiruki ikenda county umba kwetha yeta na mbere buboya nkiripotera Weru TV mbita wa Morgan Mwiti. Mukaririgite wa kiama kia nopeo wa Meru Dr. Julius Mbije wene athite MCA bakiama kia nopeo mbungeni ya kaunti ya Meru kweberia ugwati mbaru bwao kirenga bana Kawira Mwangaza bobo bwezete ntuku imwe nyuma ya byama bya Mbas Jubilee na Kinya UDA kweberia ugwati mbaru bwao kirenga bana ojo kagitene ukauna we mwandiki munene kiamene kia Bas Mugambi Manyara norete ngabana Kawira kumenyera muno atekeje gwikwa gikarango ne gya seneti kwegitare jaire ni ontudhaiji atena wa kumuonokia. Mwandiki munene wa kiama kia Mbas Mugambi Manyara augite atukinyite ndene na kaunti Meru mantu jatete bwega na wena hete mukana ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kagita karaonekero giseneti akimura kagita gaka aretirite atikona kionoka kairi atena bata na gwitania ngui na atongire bara Ameru bathurite niwe wenka niwe ura munene na no ure gatigati na no ure mwanka masinani na bo bangi bondi bure inyantu wera naugire atongeria bagu 10 bo bangi na arairie MP bara bathuri na kinya senator na woman rep ikatel hawi ikatel imbecha benda kurea na gutingu ibalitaira wananchi na katero u akandiru nio kankwenda kuga ukawira ukanene amono ugaitie guru sana wetairwa ndiguru nonto nuitirie na kinya gishoiri kiuga alienju mgoje wapi chini na ndinda kwira last time ndakwira karunya gatwika gata kwenja ryo twika impeached umenyere muno gatiga kwenje kairi thai nkuona ikejete na kathimite mutojo aku street na this time round ndikuona akirega kwenja na ndikuona meri that wikithira mandu ya tikarikite uya ya kalika mbere December ukauga ntakwirite onto brane bukonekana bwigwata manki oyo nyuma mthejo goro kiama kia Mbas kwa kitiko kwa tambaru kama na Meru Kawira Mwangaza na nai mthejo na arua kiama kia nopeu kukurukira mukarigiti wa nene kaunti Meru kitho ikiuga uyu na twarike gwatanira that nonto manto yakarika ndene ya Meru ndene ya county government ile tongeretwe ni Governor Mwangaza tukwamua ja kiama that immediately to withdraw any kind of support kiri county government of Meru, and therefore members betu ndeni assembly they stand instructed
that gute any support to the current government under Mwangaza. Amna bubu muteteure kioto thulane Salesiu ethwa akira munini mutongire mwongo Rigathi Gachagua akimwira thini kaunti ya Meru ni kurukite kwithure ngavana na munini wawe. Ende thina reri Meru ti thina ya ngavana na mutumanto ethinkia. Thina reri Meru ni thina mu Meru wonthe. Na ogwo uri mukunji muchemanio jwarare mama netere MP betu bonthe amwe na senator Makatel. So hearing process ire batikuthithwa na reconciliation ya tongeria bonthe ba Meru elected na opinion leaders. Tigo tuiko gato karende guru akina mama kando na mutuma nawe kando. Ewe tethero egisova gathina cia Meru. Reconciliation yeje batikuthire process eku involve senator, elected MPs, MCAs barato nabo na women rep. Ni onto tithina ya antu baire. Number 3, ukethro it's a genuine reconciliation process wamberetie. Tethero ekethitha gwanja gwaku Nyeri. Wakethi ukigwatithania MCA na governor waba gwatithania baingirete obicine gwaku Nairobi. Kiuria kiria tukuria gikinene ni interest ire ku iwe na cio ugwetwo bagwatithaniria anja gwaku Nyeri. So bwana deputy president nenkera antu ba Meru kiewa gya Christmas. Tuma antu ba EACC ba investigate mbese ora ire rwaja. Tuma antu ba ndisi ba investigations. Nonto Meru ekuremwa kungavanwa na mamojo gati kumba na ati omba onge na mweshimiwa muna ugere na nchokerie auga ugatinda gwaikia murigo jwa ntigiri waikia ng'ondu etiomba na nari kuringana tongire baba baugete bakethwa bakijukia matekari ja ukaja kwithwa county assembly ya Meru etethwa kebebiria ngavana Meru tweterete impeachment na rwero sana ni language tukwenda kuigwa na ukaenda gutweka nikutha muno ntari kitha tumweri jwe 11 antu ba Meru tugeta monka tuikia memorandum kwa ngavana aja obisine na antu ba mbere bara bakethera bagisaina kumaria ngavana ndene obisi ni antu ba obisi yawe na tukothro ne signatures ngiriega na ndene akiumia kimo 1 week na kuringana na gachunze ka 219 ka senate standing orders ni ugeta manto ya petition no na toigetwire formality and the people's power ni otukeza twetha tukirita ngavana na yo obisine no ntugukeja gutwika impeachment yetireja then the people have the power negita irio riri batu tukuri okorea eje kwirwo okorea matrix eje ikoria kindiki jwe munene CS wa interior agi investigate shakaola naria neje investigate okorea na Antonio mona cult ndene ya Meru muthemba juria kukuthithwa ajo ina matrix ira chene nyovu michigwetwo tuko itukuromba na maendeleo tikuguria mtu mlingiti kana makobokobo kana matrix. Maendeleo igwikira kaburo ikuleta sibitali igwakikisha sibitali ishe na ndawa igwaka barabara igwaka ECD classrooms na kuthia manto yonge yonde jara antu bakwenda koguo gunure mi manto jau na inkona karunya kaigejete bwega mana ikatukuthimite bwega this time round tafadhali atekuvitia na gagakwenja nkiripotera Wuru TV Betomudhuri Muriuki. Mutaaramu wa gisiasa Kinoti Marete na ugite kethira ngavana Kawira ati athurana mubango jwawe jokolea na ngugi cia thirikari ni amenye mantu jakamumira kinyankuru Kinoti ariuga Meru ibanogi ni ngono cia kamankura na sarakasi na kireba kwenda ni mirandi ya witi na mbere kagite ni ukauno we Mike Makarina nerete ngavana Kawira kinya agaitia kanake nama agechwa wa kumuonokia ni amenye akaana ni untu wa Meru ni banogi niwe Makarina ne achokete oria Rais Ruto na Rigathi Gachagua bate kono kiengabana mukondo jojo Boniface Mwongera gatutaririe. Na Governor Bishop Faith Kaira Mwangaza aweta kumona mwakuro munio Rais Dorcas Rigathi korotero nyirukiro ntukwena arwa na nyumene abomira kuringo ambisha kiregerekeria rere konekana gushura ntairati keja kwethura kiruto getene na ndentu baba ingi bethito bakere na baita moni jao no mobo motetero kyoto kya mwingi na ntuba mwathe Makarina ororite Governor Kaira Mwangaza kinyageta kona ngino njeso gakana na ndenda kwira Kawira reka kuringwa mbica na mwekuru wa Gachagua ringwa inyana mama Maria thaine arume bakwa ile dio na ekuru turiende ekuru barankatha cie ekuru ire meje yo
ngatha ciekuru ira cijiete yo kiana ira cijiete yo kiakuru kemieni mwekuru nonto ni illiterate tutumba okatheri illiterate yetothiria Makarina arenderia akole munyo rais Rigathi Gachagua agatumira ja kinyaguthi ya kuthambia nyakuthamukura meya na tabariko cia Mwangaza na Gachagua ebela ndoi ukaomba ko mebela kana gathaga wira ato heshima batu turi atane batu atutani nawe kawira bwana wacha thirikari yeku itume support erite kawira mbere metho ya Meru na kithigwo ya kuringwa mbica woku akamatambia akiondo araugerende wo wetie milioni yana na kuretere katuigwa sauti yekuru uyu iroka mea Meru ibathuri Meario Mike Makarina nishokete kwa tombaru Ijair Kinoti urugite gavana Mwangaza na batere kwithurwa menya biabyo kimana makobokobo na kabati kamwe ogina Rorospin 500 ibithiri Meru Uritoka tu number 46 number 46 out of 47 ukenda nange tu number 20 out of 47 uti muntu kuonerwa ibubu uma uti maendeleo ya kuthithwa ya kwiro ijogite na inya muno kanyamora nti kwenda kugweta ntikeje ukarajeka kwi muntu kuonera hari wewe getha no kwenda twita tugi istaidi ugo kwenda tugi gutina thina indi tugi tukijona indi tutugia no tibyo tukuona twina mwana wetu mithika lentore ECS twina mwana wetu kindike ECS njori ncheke okere ibo ikere ana ba unkobia thombi na getha njori ncheke na abu abo chokere nyuma bu alema ba okere batethiana no tutomba kuthirwa tukiri twithe anto bekira Gachagua intomorome yatwe Kenge ebuna bwe MCs babunge Kontemero eborombi Makarina JR bwethira bwetethira Kontemero na komishokire nkumire tuiriem na njira kwabere kire na mbere MCA umeni saindiera chokeni saindie mwananchi nonto mwananchi no akumia na wewe ngwa MCA no kuona mama ukiongwa etebui manto yaire bwetekeria bumire bwite ngugiria mwananchi abutumire bwita na buthiri ogwana ndi nonto nande tutumba kuumiria tukara miakena babu bwichirite bugikira nande bwiri kumira ketha mantu yathuki na babu na abu twino option yetu turi wananchi bware mobwinde ketha butumira bwakara bwichirite kutena problem twabwenganiria mobwinde nonto katesikini charge gitukojerani na kithombira Mike Makarina eshoka wa gavana Kaira Mwangaza mbere thro akibiro ni MCs na batere kwithura nyiria Meru bobogana na mashiawe naona ebero gitene na batere kwithura gitakuwa sore kiri kanisa Catholic dira wonere oru mafatha bekira nguo ira ciarendi beta baruta misa ninke ya kuomba anto bara bendete kawira iba moya bamwikiara ke bishop bamwetere mafatha barute misenge yo muthirita na ng'ombe atumete retiania ng'ombe kete agreement na weye na motu na kachumbi na weye na kamuchele mami anto barome kanyama utomba kwethia kuthilonga ng'ambe kamwe unengeri bilioni 14 kitha ote kwenda ng'ombe ere yawa ya ng'ombe inyingi okawe ichi nthaka ibare bilioni 14 i matireti ji abao ou kitha ni project but okolea katukare tuinthe na akeja kuendelea bado akiunganagia mantu jegie maendeleo na mantu jawe jo koleo menye ng'ombe igeta nambere ikirejagwa na matrisi igeta nambere ikiragwa nonto antu iba kwenda kumenya igitene ri kumyo jore imbio yongo tureterete maendeleo nke reporter Antosharu TV kumaje kingine ngine kinene kimshushu Nairobi mbeta Boniface Mongera Ngwataniro yandiki banteto kuma Meru ibezete amwe kumeneria na migambo emirito kwithukirwa kwa bamwe bao kiri mubango jo kolea juria jo umire gasagasa ntere cha Makiri kuririkana ni mabisa ba thirikari ya kaunti ya Meru na gwatimba rubanga bana Kawira nibo baugirire ndwa na ndiki banteto ikarikariria rethiritwe rigitigirira kinya mathaga jao je nyangitwe bariuga bari na kioto ya kumurika nteto chionde ire igukonia mu Meru ni onto bisianga bana ni obisi ya mwingi. Andiki ba nteto ba Meru kuma nyomba mwanya chia nteto rungu rwa Meru Press Club ibachiumirite na muthuro jo munene kurungama na andiki ba nteto rutererwa Nyambene bare bakurukirire njarene imbe chia ntubanga bana Kawira aria baorirwe na intobia obiangu gekwenyangu akire wenyangia bore baumerere mubango ne jo ukolea Makiri bakiuga bo batema kuwa na ibaijene aritinguge ba county bakurana kontu kwa rware to yete ature andiki ba nteto bendene Meru tukirwa amana na wenzetu barabara ba maua barabara umbere kurwa tukiwa batu tu andiki banteto
tutimenya kumakua ndene ngui yetu tukirita ngui yetu tutimakua na muntu atitwathaura tubati kurita ngui yetu batu kethira kiatho ki public mwe ura ndene kiatho kiu public official. The governor is a public official. The husband is a public official for now. Na kinya kethira kiatho kia kanisa is a public place. Antu ara twerigaira antu beta bethira thiri. Koto andiki banteto batwe utemenyo twira turi urwa nontu bawita muchemanio ne jo gavana. Utemenyo tumira sababu yati utireti ineo utumaurwa abamwe babaraba kura andiki banteto ne ariti nguge ba county Emiro. Ba uranire mujwa ni administrator ndene thirikari county na bando atira yukirwa atua baba uranite na maua bamwe bao nkwirwa ne andike ne aritinguge ba thirikari county Emiro baraba meskwerinda as okolea officials. Ibongerete boba kuthurania nteto ntuko cionthe cia kiumia bakira ngavana Kawira atige kuithania mubango jojo kire andiki ba nteto kitioro mbere uri gavana no tetuthurira rero goka gavana rero te gavana kwitho isande wi gavana Meru kwitho Saturday wi gavana Meru kwitho Friday wi gavana Meru tukonde kiumia gavana Meru ko batu tenguge tumwandiki nteto tumenya ntuko iro kwa mugo te gavana na ntuko ka gavana ketho iseneta uthuri seneta Meru seneta kuma Monday mwanka Sunday no ngokeja kwitho oteo buru kana okubuta ngui ketho wi gavana kuma Monday mwanka Sunday ko ukauga ntuko ije nte gavana enge ndi gavana marajaja ndi gavana jajange nte gavana what we know kwena gavana Meru na athuri ni Meru kwitho kwi Monday kwi Sunday wi gavana oi lakini atwende kwira gavana Kawira Mwangaza nontu kiri mubango jojo okorea tikumenya ni mbio yo ngo kwitha utikwenda journalist bangi bejo kava kintu kira kithana wo mono gavana ibangi na ntikumenya kethiri mbie kuthithwe michemanio ne utikwenda tumenya lakini mbi no te find ati na ndeba tungugi yetu kagita kara twandikirwo ngugi twerwete ni ngugine tutererwe ngugira bugetawa ari ene ngugi public no mwanka tweje tukave kwau mbire ndi yetha na ndao tayari kirendo ai nyinge muno mbire ne no tutukeje okore ai muno na tukamurika muno na tukamurika nkuruki ibakuromba banenkerwe uru bwao na baria bathithitie unyomo bobo bajukirwe tagaria ria kiwatho toyandiki banteto tuteweretwe na mwitire yura shughuli cha thirikari wita na itukuria twewe uru bwetu uratubati batu tumurika wega na ui antu bamberia kugera maiga no mwanka tumurike antu bakethania tukamurika na kumania na bo nyomba ya nteto ya Weru TV na Weru FM nijukitie itagaria na kuandikira Baruga Media Council of Kenya bakithitanga ikarikaria andiki bao ba nteto kuurwa kiri Baruga eje ni yugite ati baria bauranaga baugaga nyomba ya nteto ya Weru TV na Weru FM ite kugwata mbarunga bana Kawira Mwangaza na kwou ite bati gweta michemanione yawe nkatho cha mwenye kurumira nteto chetu ugeta kuraja inchokirete na ingi nkuruki auga no gocho mabati ja Kinandi ya makamu jare na nkanya na original ja kuimba nyombeku Raino Mabati Limited tore aja neonto bwaku tore kuretera mabati jonde jare okwenda na ja ithimi mwanya na ja na maguri ja kuguna mukojo waku tore na mabati modemba jwa Roman Jamii Tile, Jamania Tile, Brit Tile, Jamiz Tile na Espana Tile. Industry njero ya Raino Mabati Limited erekithoka njerene ya gweta baroire no gure mabati original ja Raino Mabati na jaga ukinyira arakunde ore ndigurone Kenya kugura mabati jetu turingire kukurukira 0729628199 kana 0740229609 kana wite Facebook na yetu zayo Raino Mabati Factory Limited kana otoriongera website na yetu zayo www.rainomabati.co.ke kanyere kainagwa ni mwene Raino Mabati ne yetu tugure bietu tukorie bietu.
jawa kana just as we are ne kubugwata ugeni Jumamosi ije tariki 23 cha mweri juju kinine skuru ya Ntonyero Primary School kuongwira miaka 12 yoriti ngugi kiri ana bamba wathe amwe na gucokia nkatho bere mani weekend wili ya gutetheria ana barabara na mawathe ne kambiria kuma Nkobo Shell Petrol Station Mwanka Kariene Market na gucoka Ntonyero Primary School nyumene ne misa amwe na maketha ja kugura ngari ya ambulance turigito ne barabara nene ya Meru gwita Nairobi mita 500 akikumara mine ija ututethia kuthambecha na no utume utethio bwaku ukurukira M-Pesa paybill number 12519 account number iririe tore yaku araniria natwe ukurukira 0722 662 582 wari na Lawrence Mwiti urane director kana 0722 840 567 wari na Henry Mutea urane chairman wa board. Jawa just as we are to maximize the potential of children with special needs. This September, burudika ndani ya Star Times. Watch real life dramas on Rainbow TV. Sijai kuwa na rafiki magician, so exciting movies on Filmbox, TNT, PBO. I got a plan. Telenovela. I swear I'll always be faithful to you. Enjoy world-class sports on World Football, Sports Premium, Sports Focus, Sports Arena, and loads of non-stop entertainment for kids. Morning, SpongeBob. Get the Star Times aerial decoder at 1,199 shillings and enjoy the classic bouquet for 1 month free. Or the Star Times dish decoder at 2,999 shillings and enjoy super bouquet for 1 month free. Get your decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Don't you forget it. Star Times. Enjoy digital life. Ureigwa nkume ya Kenya Airlift Program ni mubango juraju gutetheria aritoba Kenya kuthomera digiri mwanya cia masters nthigurune Amerika kuigwatira kanya gaka no mwanka withiro uri na grade ya C+ gwitia kiri KCSE na second class honors kiri degree ya university guchiandikithia riungira mutandao jotu jwa www.kenyaairliftprogram.com. Obisi chetu iri Royal Business Park 4th floor Njuri Ncheke Street, Meru Town. Turingeredi mungu kurukira 0703 509 493. The Kenya Airlift Program. Passion led us here. Ikarika ria kurito ya nkoro ni riumirite ntere cha ikumbo gicigo bunge kia Mara aria mwirijwa mwana wa miaka 13 jwethiri jwererete rujine kuririkana mwana ujo araurire nja ntuku iguru mbere yawe gutirimwa akwite rukirirwa na rwandu angichia ukaria ni churitwe kuthithia uchunkoni gukinyaniria kaumuka ikarika riri. Mate Mugambi gatutaririe. Ikirinde kuma ntura ye kumbo na mombo nimbaritia matha bebumiretie kuona kuri na kimakona nkinya kithikiro kigwete nture nu mwana wo kurwa mianke 13 wethiritwe ererete rujini rwa muro wa Mara rukirirwa muthenya we munthi riu no kaucia cienja rukiri twemana tukwija tukwithira mwana rujini nderwa etagwo Macroid Murutani na ni wa class 6 no katari cukuru igoro na aremanite na umouro bena twana tunini no kaingi aragirwe mucie kiogoro tukwaria na gina etagwo Underline Kagendo na no kara mwagire kiogoro kuringana na Rabu Muthoni urano echibo murugamiri kilumiro kishon kagita kam ariuga mwana uyu wa mwijaririkana kura muchie muthenya wegoro tha mugwanja bagutumwa kithini kuthia ara baratumirwe na barabangi panina nini kigwe na barachoka indigwe atachoka areciragia arathire kurara kwa Joe nontu ni aruraga ogu ujo ekaraga mukoi na riwa akona dindu ni rukiri etirwe ni Sabuelia erwa eje one kwina mwana wiru jeni na kweja noka akonfirmire ni mwana wae
atongoria bantũra-inũ baũrĩtie aciari kwĩthagĩrwo barĩ metho na kũrũmĩria ana bao metho bakĩmenyaga kũra bathiĩte kagita gakwĩna riũa na baingĩ bakĩendaga kũthi kũthambĩra. Rĩrĩa mwana waku wĩnawe mũciĩ ũkamũmenyagĩrĩra nontu kana gaka karagirwe thaa 7 na mũciari atamenyete ana ataũrĩtie kocowe no kagwatwa nĩ cũkũrũ kĩrĩ kwithirwa mwana wa erujini ajali betu magita tamama murijwe nana ni kwithirwa kwina muthuija thijira twana kwithirwa bena kurijajara miuru na kuthamba ndiani liu bagire gucunga twana twao nontu bwa kwithirwa magita maingi ikwire tukuona muno murijwe nana ja ana bakwite rujini bakwite eu ndeto ya ana kwija kuthambagira rujini especially ndakingeno akero imbaka igwikirwo nyenje mwana atibwiri gutwika wa kurekereria ori wone na ari nontu riu tukubarekereria ugu anakero te okaomba kumumonita kila saa nikubatie ukamenya mwana waku ariku ndakinga iriku nikenda turigirie mauntu mamwe makuonekana na miuroni. Kĩripotera Werũ TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Mara mbĩtagwa Martin Mogambi. Maganaja arethi kuma Nterechia Mariaria na Kangeta kuma gĩcigone bunge kĩa Igembe Central ni baikĩtie ndithia ciao kambeni ya DCC wa Kangeta ni untu bwa kumakĩra ũkaria bwa ndithia iji ibathithĩte ũjũ nyuma ya kĩrĩa bakuathĩrĩra nĩ kuthamwo kwa maabisa ba GSU baria bakaragia baria bakwĩrĩkana kuthamirwa mĩrĩgene ya Tigania East ni untu bwa kuthuka kwa barabara Igembe Central untu buria bugweti ta ugwati bunene kĩrĩ maabisa bau. Marion Karugi nori na ripoti iji. Kwa ni ng'ombe cia Ameru ba Igembe Central barabaritha cia ng'ombe ntere cia Rwanda ro Mariara iririkitio kinyithwa kambeni ya DCC wa Igembe Central ani nyuma ya kiraba kuwa patena ukaria bukwana kiri ng'ombe iyi nonto bwa kwithirwa mabisa ba GSU barabari ya kambeni ya Mariara ni barikite kuthamira ntere cia Tigania East ani nyuma ya kiraba kuwa ni bakumakira turobo nonto bwa mbura ya El Nino ira erigiri kura kaita katekuraya. Kuringana na Rethi Baba kanite ni muthuro bariwa mithangiko bakulukirite ntere cia Mariara kuma kambi ya mabisa ba GSU ekuthamwe oro ni nkabo kuria kuthangikwa ni maitha na nikyo yatumi baretete ndithia icio antwara kwina thiri na renge munonga kathakinya obisi ya mweshimiwa kile nonto kinya bo batungite mukono kirwaria ro tukwara ciaru ari tuwere batu GSU ithamenara ira endirwe Tiania ye rutero limbariki nara na ng'ombe yetera cieto cieyo na njireo yeta ninkuria atiri nimbi sababu ya Mariara irutwara ati nonto bwa El Nino na Mariara ya site nembe sana keso asoko inya nyumba tweto tukachanga ora twachangire turoka nyumba inge na winde chama ni kurungamira mwoko yuyu ari yo Mariara turi akambe njia nyo twanjererie manto turi mereti turi atongari bandu kia mereti nimbi tuteta wa tuchoka choki nyumba yu au kwino ntubutebui tutekweleweka tuchuni security wa mugro aderi manta security kinyaro rweto rwe atu kuduri mbao ni kalimbene age no menya ngombe cheto nya ko batire ko ndona kuduri time limakiu ngombe cheto no inyana ya bonde na ngombe ne yalokere kumarau ni thiana ni otha gomi tu achikare bake piara kinyomwa otire ito kwenda tethuke mwe tobwetherwe barabara kuma mwanka chioro nonto ng'ombe cheto nira etere na nyotha itathiatwa ibyo bitometa to yao koria ruman MCA wetoru mbiyewe na kawira mwangacha na ndran kele karitho bato thiatre barabara yetu bato bwetherie na roe bato kuthore Mariara na bato chogeria achikari betu akietora tukuthetera ruare turienda security yetu soke na security yetu choka ngabana na MP na senator bairinganire barabara webwethu boya kinya ng'ombe cietu cia eta ikamenya kuthiatika kinya batu turi antu ya bange na thirikari raikirwe. Akiaria MC wa Kangeta Stephen Mbijewe na meneretie karikarire mabisa ba ukaria kuthamwa akiromba kambi withirwe icokwa nontu bwa kuthiria wangagia bari kantu bari thibonde be Rwanda
kuma bakangeta kuma banjia na kinya basaindi agira ng'ondu barokere arukire bareta ng'ombe kwa DC obisini na reason yo kureta ng'ombe kwa DC obisini aba kuona hiyo kwina security no ntugithira askari babari ya Mariara ibaritirwe kwa tukaba iko line yenge bona ng'ombe cio aire na ni utonga bunene sana na ng'ombe inyinge sana imwe kinyita umba ukinyao lakini bibi atuma bareta ng'ombe cio au no ntuba mantu insecurity na DC abathikira tukuringira county commissioner thimo county commander bonde bakumia station ire yao lakini iromba yakwa no tu station ire yao Mariara niriete anto itarira ya sana ina saitia miaka 10 ina reason ire tumite station ire yumba kwithro ikrawara so iromba yakwa ki county commissioner Pedro station ire ichoka chuara irare tumantu tutonge kidogo tukwiro mantu ya barabara itumantu turi atongere tumba kulwele tukona nate tukomba kwithwa twithetha ciantu ba inde ne romba yakwa mheshimiwa Dan Kile barabara yo komba kwithwa emeshughulikaira nikenda gutatwike reason ira tumatuthamia station irara no ntuba barabara no ntu nira kabera mantu insecurity bonene sana no goloka ukaibwo tuku dira askari baba aritirwara anto baba kumatrukana ka amba baba kumarutererwa ibarombere kwiyo tuku na bongo anto baba kubwa bongo batomba kwithira ba mami utuku buonde ni arana wa Alex Murethi urane pia wa mubunge wa Gĩcio Dan Kile wa Karitho auite mitaratara irio utira ni bakuthondeka barabara ira ciina thina ntere cia Mariara na Anthony Pedro bena there na wetera no nturwa thine wikathira kini mario mwanja ibu kumenya barabara ya kuma kwa Kimbira kwina mwanka Kalimbe ni trombe to mirura thurukera arakutie rangi tukila mwanka Mariara kinyo yiki mpango ya kera ya 2023 2024 na kinya World Bank iba promise ite kuturura barabara u mwanka okiluka Mariara na twiterenge mbere mwanka tikenda tukomba kwata lapset ningwite ki antu betu baketha bai sasa kwa hivyo bila kuromba ni antu betu betho twina amani lakini mandu rutera rui ibu kumenya kwina athi damu kumba kwenja na rutera rikiau kenda utumbure ura rurumba kwitha ruki watwa kenda tubomba kwitha Kenya so ni romba yakwa bira bia tumite station ira ikwara kechokuo nikenda ntu bakomba kwitha bakendelea na ngwicio na kinyo karibu ke ya no tukinya skuru yomba kurema witika no turira karitwara na wamba buingie rimwe arithi bare bakwitha bele ninera ibombo kabira ntu bara batike yo bakila kinya miundene antu na saidie reportera Wero TV kampeni ya DCC wa Igembe Central Bitawa Marion Karugi wa Kenyua. Akiaria ntuku ya Narua County Commissioner wa Meru Fred Unga na ugite ntuku ite kuraja there igachokera mwankene jwa Meru na Isiolo ariuga thirikari ni ikite o mibango ya gukinyaniria wejani bwa taito cha miunda kiria antu baria baturaga miankene u kwa miaka nande ugwa ne bwithiritwe bugikujirwa miankene u kumania na nkuchanio cia kathetu Nicola Chabare katutamburukirie nteto eji. Hiyo shida ya Meru, Tharaka na Meru Isiolo. Kwa igitarira ja miankani ya kaunti ya Isiolo na kaunti ya Meru na mwanka wa kaunti ya Tharaka Nithi na kaunti ya Meru kwithiritwe antu bakujira ntitigano na kinyando na kinya ikuo obianto obainge no ntoba kwithirwa kwina menda antu obaithagira bakirwira na mianka eno bamwe bakiuga kuko ikwago na babange bakiuga ikwago na rende county commissioner agwa kaunti ya Meru to friend Dunga akugo ntobo ibuthiete kuthira ntugo itakuraja. Tumetengeneza work plan na budget na watu wa lands, watu wa adjudication. Zile sehemu ambazo hazijafanyiwa adjudication itakamilishwa na adjudication ikitangazwa itafuata the Provinces and Districts Act vile imeeleza. Aikojera na kuga kinyanto obaraba ugaiba ngatirwe mendani iyao na kinyanto bange baya bathongira ku bakathingateria ta thirikari kuona umano mwene monda oju na oraka atwikikana no mwene monda oju akathina mbere kunekera monda wake utena thina. Wananchi wanakuwa sensitized, wajue ya kwamba tunataka kila mtu apokee shamba mahali alipo. Kama ni Mudharaka na shamba lake liko upande wa Meru, atapewa shamba hapo alipo. Kama ni Mumeru na shamba lake liko upande wa Tharaka, wakati wa adjudication atapewa hilo shamba mahali alipo, na wakubali kuwa mahali walipo. Wale waliofurushwa na tunajua mahali walifurushwa kutoka, hiyo inaitwa historical injustice. Itachunguzwa vizuri na warudishwe mahali walipokuwa, wapewe mashamba yao mahali walipokuwa. Historical injustices zote zitaangaliwa. Title deeds
katika sehemu ambazo tumemaliza kufanya adjudication na title deed zimepatikana. Title deed yoyote iliyo na tashwishi, kwa sababu kuna wakazi wanasema huyu ana title lakini hatujui hii title alipata namna gani. Zote zitachunguzwa, zitafanyiwa audit. Title zote ambazo zina tashwishi zitafanyiwa audit. Amwena ogwali wa Kinyamara kinene kithagiro gikiumania na siasa na ibo baithagiro bakiunjire na kinya gutigira athirikari kuremwo ikuthiria athina inu na arende kuboria bathina mbere na kwebera mantoni mege mianka inu na barekeria thirikari irute ngui yayo. Tumewaomba wanasiasa, viongozi wetu wa kisiasa wawache hilo jambo kwa mikono ya maafisa wa serikali, kwa sababu mara nyingi tumeona viongozi wa kisiasa ikifika wakati wa campaign wanaanza kupata ile cheap mileage kutokana na mambo ya mpaka. Unapata kiongozi anawaambia mkinipigia kura nitahakikisha ya kwamba tumechukua shamba la upande fulani mpaka mahali fulani. Na hayo ndio mambo ambayo yanavuruga mipango ya kumaliza shida hiyo ya mpakani. Kumegebe North, Peter Nicholas, Chabari. Gasagasa kujirikire kithurano kia bodaboda kauntini ya Tharaka Nithi, ithurano biria bikubangiri kuthithikira nyombene ya muchemanio ya Kathwana. Abisa munene Rwangi rwa Iwanda kauntini umunene Kirigia ni atariritie ithurano bibi biria bikwirigiri gutara mukaririgite umweru nyuma ya gikuo kia uria watongeretie au kabere. Samugeshima ari na rugonoru. Ereri nditigano gatigatika athithia ba bodaboda kithurano ni kira gikurikira uthiro nyomba ya michemanio ya thirikari ya kaunti muci wa Kathwana. Kurega kwerewano uku kumanitie na bamwe ba atongoria ba ikundi bya bodaboda gicigo bunge kia Mara kuga atibo batiraije kana kuri kithurano kirabangiritwe emunde. Ni ondeta chairman wa methero kandi galire kugo kwina kithurano gikwendelea nake avalo chairman ngikinya Kathwana mbegwirire methero stage Mara tutari bere chairman baratigitwe be ibalwa batikumenyaka kwina kithurano na kwina antu babararitwe tukwigwa na fununu baranenkeretwo mutungiri 5 bauka barungamire Mara na batiba mu ba Mara. Nkruki bariuga ati baraba kujite kithurano ni kuba Antoni awadi mweche gicigo bunge ku nantu batari ikundini bya athithia ba bodaboda. Twauka twera bamwe babo barugute bikibiki twabera bikibiki sabiji yau na bikibiki yau ruguta kenda otwire mu member bakura mukuruguta bikibiki yu na kama tiberi aba kuthurana bangi na bone ba obisi ya mheshimiwa omwe na bangi ne ba irabu titokena liga ute mtu bikibiki arejete kuthurana baridingithania atongoria bagichiacha areo mutongoria mogo gichiacha wa gicigo bunge kukia Mara kuigwa ibo bathungirite kithurano giku bakenda ukarithia giteku muntu urabobongo bakwenda. Chairman yule arejete wa Mara arutaga wira kwa mheshimiwa kareke kwa CDF niwe chairman wa kiama kia Mbimbiyo, niwe chairman wa Methero Ward, niwe chairman wa constituency wa bodaboda, niwe chairman weria tukarigwa chiongo yucio ndi chetiri manu antu amure akaomba kumenya thina cia bodaboda. Secondary we ni mukuweria tika kwenda thukumagana bikibiki waturaga kama tete mitungi eria akamenya thina ya mtu wa bikibiki ri tena akirutaga wira obicini ya mheshimiwa ri bikibiki bola ni njo kukaire tio toliuga bikibiki na mauntu macia sama igwe kando kabisa nuntu gathukuria gwitethia. Ende bariuria atongoria bagichiacha barekane na kuthungira utongoria bwa gikundi kukia athithia ba bodaboda. Urenda guchigitigia chairman ono kaigura chairman ari andi ambotigire bau bangi chigitigia chairman ucoke urungame gikenge kiguru nontu ntagwa na president ecoke president wa Kenya ejite kwathana Tharaka Nithi kana athi kwathana Meru County. Mheshimiwa wonde kana mutongoria wonde ugutonyera ithurano ja bodaboda atalo menya thina ya mwana bodaboda ona ate kumenya maguta ni maitu riu ndingiromba na mheshimiwa betu kubari ni beije bara fundite chairman bamwe batitwirite bare tangusi jiao ni untu ba 2027 bamenye sisi watu wa Mara tukonganga tunawangoja ketho terutira mwana inchi wira tekura jia giteke
kia bonda bonda gikeja gukumbusti kena wona giteitha kia ngavana. Gikundi kia baraba kwerekana gutumirwo na aciaca baba ibaitheterete kumania na ndeto ino. Nkurukiba kireganaga na ndeto ati iba kuri na mucemanio rukirirwa imunthi Ntereche Kajuki na atongoria baba. Tiwote mutongoria tunenkerete mbesa. Wanoka gwe tulombete kula tanio ndombete na mbesa ciakwa. Na teka na alibete antuma kwa kenda makanthula ni minsi ya transport. Iyo ninkwirwa ati ndi muruti wira obisini ya mheshimiwa Kareke. Icio witikeje kuthungirua hata kidogo ki sector boda boda nonto nduletwe ndi chairman wa ward ya Metheru ndungamerete jia ma 11 jia boda boda in Metheru ward ndathurwa ndi chairman wa Tharaka wa Mara constituency. Muthia munene Kirigia uranwe abisa wa biama bia kugaiga muthitho wa county amwe na Patrick Kinoti uranwe mukaririgite mugwatiri wa kiama iki kia athithia baboda boda batiri ya kithurano iki kenda bamba gucoka ikundi-ini bia matorani kwagirithia utongoria. Tucoke mashinani Group Cooperative of Sabo na Kirigia hakikishe wakera gondi wana bonda bonda bakothurana na bathurana bathikosuntuese bathurane arabu tutangaze kethurano ketharaka nithi na list na cianjarene na inengerwa list lakini kunengera bwambira gucirega bauga genuine tugatwirwa ntuko yingi tuibange jonto kuringana twekari tuteta tukera nakwa. Nkiripotera Weru TV kuma gicigo bunge ya Chukaegamba Ng'ombe mbita wa Samuel Geshma. Na Ntereche wa OCS wa Meru na atongeria bange ni batumiritie Aaron Karethi tawe ukajukia kanya kamukaririgite wa boda boda mirigene ya Igembe bubone nyuma ya nkirithano gukujirwa kiria boda boda baba gukioneka antu baba inge gwetwa nibo akaririgite. Gukurukira nkusanio inyingi iria cingite cia aitithia bonda bonda ku Igembe umwe akiuga ni mukaririgiti aria rua bamwe baracemeni na kuthura mukaririgiti ungi uria bagwita munene na kumeneria ungi uria etagwa Aaron Karethi. Gwitikia uni ndarikirie kuona Karethi ita rimwe ndarikia kwarania no tuthithia mikakati ekubanga Igembe lakini Karethi atwitarira akia kwenda turia ututumira twinkathi. Nandi atongeria basio ba stage mwanya mwanya o kaire ni basemenie nandi bagwatanirite na rwangiro polisi na mukarigiti wa bonda bonda nthiguru ni onthe na kuga Karethi ni we mukarigiti uria bo bakumenya antu ba bonda bonda babo bole hao ibo botongeretie Igembe South kai bange ndende oboria kiuria kira no ntokure antu barabete round bakiwa Igembe South ite na mutongeria Igembe South ina chairman kana ite nio ko Igembe South ina chairman aba ubange bakuwe iba chairman ibao bo ko ba to ina chairman wetu etawatia ibo muikeria county ko yathithagia ya me county ko bia bora taira. Hao watu ambao wanajiita cartels ambao wanajaribu kuingilia hii sekta wakiwa wanajaribu kuturundisha nyuma na mambo ambayo nitasema ni ya kwamba maneno yao ni matatu. Na la kwanza au makatel aidha waame Meru, jambo la pili wataenda njela na jambo la tatu tutawasafirisha mpaka waende mbinguni. Mpaka na tumeamua saa hii ni wakati wa wana bonda bonda, hii sekta itasimama vizuri. United we stand. Sisi chairman ni team players. Wale watu ambao wanakaa nje ya uwanja wanaitwa spectators. Hiyo kina hiyo makanga. Lakini sisi hapa tunacheza mpira kwa uwanja. Na uwanja ya mpira iko na sheria. Uwezi kuwa wewe ndio mlinda lango, goalkeeper ndio unaenda kuscore na sio wakati ya penalty. Moroto jwao bariuga ni gutigira bonda bonda siri na urumwe gwikaria ona kinya kuthingatira mawatho ja barabara na mantu jangi ja maingi jara ja begie. Ile kitu ya maana sana na ile tunazingatia zaidi ni kuhakikisha ya kwamba jambo la kwanza wana boda boda wametii sheria,
na pia wameweza kushirikiana na security agencies kwa kufanya uchunguzi na kuweza kushirikiana kuweza kuona ni wakina nani wanaweza kuwa wanafanya uhalifu kwa sekta ya bodaboda. Dennis Mugendi, Weru TV, mushine o Maua, kaunti ya Meru. Kanisa na atongeria ba dini mwanya mwanya ni baciumiritie kuria thirikari gucwa ntaira cha gukandana na gwitia kwa ngarama ya uturo ni bacokete baromba thirikari gutigira ni bakunyia ndionga ciao meanthiguru kiri mabisa andikwa ba thirikari na kinya kweberia bimwe bya itebiria binenkaniri kiri siasa ende bitena gitumi kiri mu Kenya bobo bwizite onde thirikari itumirite maguta jageta na mbere gwitia uguri kwa mieri ithatu ijite. Kagita kalearia hithite na mbele gwitia obra ntuko ikothi na bei ya into kuthi na mbele kuongereka atongire bakanitha ndia mwabulo unje ba makanitha nkurani ndiba ulitira isuli ya Ruto kwambile mitaratelele gatetheria ya Kenya kile alienombomo ya motolele. While we understand and agree that the fuel issue is a global problem, there is need for the government of Kenya to come up with homegrown ways of cushioning its citizens from this kind of suffering. Many families currently have nothing to eat, let alone take their children to school. Today we have Kenyans who cannot afford to buy sugar, to buy flour, and even to buy food for their children. Atongeria baba baligo tabula thirikari mbituku yari na mibango ya subsidies kile gutetheria Kenya thirikari no luni batele kwijana mibango engi mejeru ya gutetheria Kenya kagitaga kam. Every government has its own way of working. We cannot recommend they do what the previous government did, but they should find a way of cushioning the suffering Kenyans in their own wisdom. They should find a way, because indeed Kenyans are suffering. When it comes to cost of living, including yourselves who are standing here, it is not easy. Kulingana na tongole baba bakanitha kwino bataru munene wa thirikari no kunyia ndiunga nje ya Kenya kagita kala tongole banene thirikari ni bethirite bakionekana kwithiro bena ndiunga nyingi nje ya Kenya kile bime bitoku. While we may not understand the intricacies of the government, we humbly urge the president and his team to cut down maybe on international trips expenses and all other necessary expenses which we see the government and officials waste, so that they can use the money to cushion suffering Kenyans. We are not blaming the government on the issue of fuel. It is a global problem, but we repeat, they can find a way of cushioning the suffering Kenyans. Because this issue, if left unchecked, then it will water down on every gain that the government will make. People will not see what they make if they are hungry. Mwena ogune baulitira isuli ya Ruto kwebio bisini atongole balaba gusokia thirikari ya enyuma amona kwaliria Kenya mali leti baterie eno ekijaga nyume ya mele waziri wa Iwanda Moses Kuria kumenelwa na inyanene. Atongeria baba bakiuga meali eno ne kuleto kili munene katika Kenya bokone na alende ino yelekele. It is unfortunate somebody can make comedy out of the suffering of Kenyans. Kenyans are suffering and somebody is making comedies asking them to go and dig wells of fuel in their land. That is very unfortunate. And we want to urge our beloved president. We believe you can work and we believe you can do a good job. But then probably it is time you reconsider the people you gave some key positions in government, because they might water down everything you're going to do. When we look at those utterances, they are not utterances that should come out of a mouth of a minister. They are not supposed to come out of, because they are supposed to give people hope. People are suffering. Give me hope. When somebody is suffering, the only thing he needs is hope. But if you ask that person to go and dig her or his own well of fuel so that they can cushion themselves, that is ridiculous. Kuma muji munene Nairobi, Mbeta Anthony, Rangi wa Kadenya.
MC wa Kirwa na aria ugete muoroto jo munene jwa thirikari kwendekithia waki bwa Rehabilitation Center Nterecha Runyenye nikenda gutethereria kuonokia mbeu mbithi kuma ukombone bwa ndawa cia mbugita na ugite guntu guku nkuruki kugatwika wa kuweja na mataro ja gitumi kiri mbeu mbithi baba kukonia miturire mega. Ondi murandi wa Rehabilitation Center rungurwa thirikari ya kaunti ya Meru witite na mbere Nterecha Runyenye mbari wa dini oyi akirwa na ariri uria ni MC wa Ntere Jennifer Makena Morogocho kiriboko ni murandi na mirandi yenge mwanya ya thirikari nene buru Ntere oyira irigirirwa. Rehabilitation Center te antu bandu ne gutethia na beto bara bayinyirikite ni ntu banchobi kenda bomba gukara bwega jontu itukuona kwi antu bayinyirikite bakugeria tiga indi batikumbo tuga kwena utaramu bo jontu Rehabilitation Center gwakwa ni iria ya Modern Rehabilitation Center ikomba kuthithia mantu jabatakiri ana betu ba irieji te ba irieji ya Rehabilitation Center inyakethera yaki kirua ikethero ikikitaira antu bonthe ba county Meru njoke mbwire the same day ikwethirwo kwina antu ba National Bank government pejite kuthi bakwenda twa bagitirwa kiasi kina kenda bakahaniri finally antu ara na inchwe gachunkairwa na egapakwa kwa antu ara guketha kwina rehabilitation na ne refinery ire kethirwo ekiumaga ku antu bari mana incho ciao kunthe ndene kaunti bakareta ukenda yumba qualified na ya packed na kuringana noe ya thirikari buru muno ya kaunti muoroto munene yo wa Rehabilitation Center Ntere oiji batwite atukuga ana ibanyonyo mchobi kenda twe beja kuretwa Rehabilitation Center ibo kuona President Ruto akarete aketuma machibo administration kenda yita mature na yumba kuthirania na nchobi tutekwenda kuga na ejo twina rehabilitation yana ibanywe kenda baretwa ku turenda bethire bakita nguge chire netumi ire igatuma batethia erieje kwa nkwenda kuga atirite atukuga no ntwirio antu banywe nchobi eje ne gutethia bare orende bajitwe ni ntu bwayo endi tukanywa nchobi kenda tumba kuthithia mantu ya maingi kire youth very soon imbangite mubango jora nke tugachemania youth oba every location then kirwa nari twina location inya twina Maitei twina nari location twina Kithima na Kirua tuka ngaita through the administration kenda chief bomba kuinform youth tukona ile tukomba guchemania jontu kwina ngugi nyingi ile youth bomba gwita kenda inyabo bona itukuba thuganiria tugacemania bo kenda tumba kwaraniria na bungi bo mwanya mataru yawe kiri arimi kirwa kithai kweteri mbura enene kwenda kuga arimi betu itayarishe nini kenda bukomba kulima nukuigwa twiri ni kukethira kwina ngai nyingi na ndi batu turi arimi tukumenya ngai nyingi enda ninto bi kuyendaga itwande mpempe jontu tukumenya riria mpempe twina shortage mpempe ile twithaira twina mpara na kinya turikane president wetu na kwaria mantu ja wandi bwa miti na riria kwina ngai nyingi ile miti yumba kugwata kwa witu antu betu rikane ni kenda tukomba kutumira ngai eje iketha imaciara jacho jeje jatonerie maita nyumene nkiripotera Weru TV kumaburi mbita wa Kelvin Kimathi. Wendia na uguri ureterine Weru FM 96.4 rumuri rwa Amiro. MC wa municipality Caleb Mutethia ni agwatanirite na kigomano gia kuruba kanisa ya Catholic rimoroto jwa kwambiria murandi jwa urimi jura jwerigiri kuthurania milioni 1.5 wiketha baugite mubango jojo ijo kwirigirwa kuringa njeki ya nene miturire ya kuruba baingi. MC wa municipality no Caleb Mutethia bagwatanite na kuruba kanisa Katholiki aja nene kathinduru ibejita murandi ju mweru tawika magujo na inchu murandi jura kuringana po jugwa juketha jwe kuna kuruba ba na njire ko bankurukia milioni 1.5 o nyuma mieri 3 na tukwenda gwika mauku 150 magujaja tuka iguri mori tukaketha mieri 3
kwa hiyo tweka mwezi ucio mieri 3 tukethea yugo kauma kilo 10 times mago 150 trip ya mbere na ncho bunge kumenya ncho kilo imwe thai ni ongiri imwe kwa hiyo tukuona project hii igafendia kuru mono na kuru bagaokira ponde bakansa nya kanisa yongo igafindikana gichunje gya 10. Project hii ni project imwe nene sana na kethura gifaindia kuru ba kanisa ya Cathedral Center kwa njira nene sana ndo watu gatua kuona gintu ja kilo 1500 in 3 months. Equality project kethura ina mbeche nyingi sana it's a multi-million project na Cathedral Center akuru bakonania bakethura na project ndongi muone akombo tethia kinya kanisa sana nonto bagatetheria kanisa ni projects bambiria guita matunda ya ujagu kwa ndikwira antu betu let us start thinking on project ira chumbi kureta returns kitha atu entoti itina intense capital ekothitha nonto geroteka project je mbetire tumirite more than 500,000 kuthithia amwa kugura maugo kwa antu betu bakeji kumea tukathithia such projects nonto kwina project ingi jeje tuthithitie within municipality project ira chi municipality ni thatu chianjo kiake ko tukathithia common praise every addition aria antu bakareta nincho yao tukathithia machine ikathithia variation tuna ndio tukatigwa tukiandi value kinto biwingi so it's one of the praises irankwenda that it's the next phase kuringana na MC wa municipality kari mutethia augite murandi yuyu ni jumwe jwe mingi irakwenda kwithura ino ndene municipality akiuga mirandi iji negatuma ikundi mwanya na ndu betha bakigunika kwendi kwira antu betu ba municipality thatume atutitharimia miunde minene kugejotegera the structure atujite ayaja atujite twathithia gintu kimwe twaka kinyomba indi twekira mauguku. It is the modern way of farming. Na project hii it's among the many ila tuthithitie no tuthithitie nguku ki ntura mwanya tuthithitie ki nyama kanisa still tuthithitie project ingi tugwita terracottas ila tukwendi kuthithia maoa jetu within municipality tuthithitie mantu ja machukuru tuthithitie mantu ala bit farming na vertical gardens kwa kwendi kwira antu betu a time has come ala tubati kutha twina conversation is circled around our people to the people centered kimantu jonde ja tukuthithia nontu thatu mungu na tutarithirie kiantu bara bengi twachinda nabo we need now to come again to churia na ati antu bara batutare tukabathithia nkiripotera Goro TV Betambuthuri Murioki. Mwerekeria munene kiri kambuni ya iria ya Mount Kenya Gitonga Mugambi na ugite kwambiriria mwaka twitite bakanjiria uthondeki bwa irio bya ng'ombe kumania na kigina kia milioni 100 kiria bekirirwe wirane kwewa ni Rais Ruto baugite bari na wirigiro murandi jujuju kethirwa tugikinyanira mbere ya mweri jwa 6 mwaka twitite. Toina president na itwe tukiaragia mbere twina mubango yo gwaka kithi na no jo mantu tukwaria na other players tuona uria kithi gikaga tiari president na committed gututethia na 100 million na kithi giga cost gintu million magana jairi na tukwaria na partners babangi tuona utethio buria bomba kuthithia so tukwaria na MD na twiragete one uria banki igatutetheria and other players are welcome. Itugwitikia by January tukethea tukwambiria construction na by the mid of the year manto irio tukethea tukurikania nayo. Kiwanda inatarajiwa kukost kama milioni 200. Kwa hivyo ndio maana tunaongea na hata marafiki wengine waone kama kuna namna wanaweza ingilia watusaidie hiyo project tuweze kuenda mbele haraka. Kwa hivyo kila nataka kuhakikishia wakulima ni mwanzo wa next year ama wakati Januari hivi ndio tumepanga kuanza kujenga itainuka. Kile nitaimiza wakulima kama saa hii ndio tunaenda msimu wa mvua ongezeni mazao pandeni, kila mtu atarisha shamba yake na akumbuke akilima chakula alimia hata ng'ombe because ng'ombe ikikosa chakula hatutakuwa na maziwa na soko ya maziwa imepanuka. Kwa hivyo hii nchi ni soko kubwa na hii nchi ni soko tusipoilinda itavamiwa na wengine kutoka jirani wetu kuileta maziwa yao hapa. Sana zile za poda ama zile production imekuwa little cheaper mahali zimetoka
na sisi tufanye kazi, tuinue zile mbinu za kuiweka hii kazi utudumie kwa njia ya kuweka production iwe si ghali sana, iwe tunaweza jimudu na uendelee kuuza zaidi. Tunataka kuhimiza vijana wadogo wachanga, hii ukulima ni kazi na ni kazi kama kazi zingine. Wasiwache hii kazi iwe ni ya wazee peke yao na wale wameretire. Wale vijana wadogo waingie kwa hii kazi na wapate kuendeleza hii nchi, na sana sana hii county pia iendelee wendia na uguri ureterine Wero FM 96.4 rumuri rwa Amiro. Nkagucokeria nkatho cia mwanya ikugwatanira na bautwikire nteto cietu cia irutha ithatu tucemanie rujurukiri ndene ya mubango jwa kugukia muonanire witwa mathithio ni Purity Richard na ningetwa Maureen Kinya. Good night.